Es la que traes y una más. Ya está empezando. ¡Listo! La- ¡Listo! es- ¡Listo! ¡Fuego! Sí. Ok. Pablo, cubre a Gerardo al frente de ti. ¿Dónde está Charlie? Está en la casa de la izquierda, casa de la izquierda. La verga. A la casa de la izquierda, de este lado. Cabrón. Estoy todavía.
De este lado en diagonal hay una casa como esta. De este lado hay dos. ¡Muerto! ¡Muerto! ¡Muerto, muerto! Fuera. Fuera. De casa del centro. Fuera. Ahí está, el de la casa ya salió. El de la casa. Ok. Apúrame. Están aquí al fondo, atrás de la casa del lado izquierdo, güey. Ay, cabrón. En la casa, en la casa. En la casa a la izquierda. ¡Cántalo, papá! Muerto. ¡Sí! Fuera, fuera.